الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله، тховса иссолгӀа дерхьаш дӀадевли вай. Тховсалера вай къамел марханаш, фарз марха цхьа бахьана доцуш, шарӀо къобалдеш бахьана доцуш, марханаш ца кхобуш болуш болчу нехан хьукам муха ду бусалба динехь. Уггар хьалха фарз мархий бутт кхабар, хьо могуш валахь, хьо новкъахь вацахь, АллахӀо фарз дина ду иза. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусалба динна пхеа богӀамах богӀам бу аьлла хьахийна а ду иза хьадисашкахь. ТӀаккха и богӀам цхьа бахьана доцуш, шарӀо къобалдеш и дитинехь, кабиратун минал кабаири аьлла Ӏилманаха, даккхий къиношах доккха ду цо диниг аьлла. ولا يجوز للمسلم البالغ العاقل المكلف أن يفطر في رمضان إلا لعذر, боху Ӏилманаха. Цхьанне а агӀор мегар дац, бусалба дин нормашций совершеннолетний волуш, хьекъале волуш, шена хӀума тӀехь долуш а волуш волу бусалба стагана мархий баттахь марха ца кхобуш Ӏа шарӀо къобалделла бахьанций бен. И бахьана хӀун ду? من سفر أو مرض. Новкъа ваьлла воьдуш хуьлийла мархий бутт тӀебеана заман чохь, я могуш воцуш хуьлийла иза. ومن أفطر ولو يوما واحدا من غير عذر, цхьа бахьана доцуш оцу мархий бутт чохь хотя бы цо цхьа де марха ца кхобуш дагӀахь цунна боху, فقد أتى كبيرة من كبائر الذنوب, даккхий къиношах къа ди цо. وعرض نفسه لسخط الله وعقابه, АллахӀ шена оьгӀазвахаре ша вилли цо, АллахӀе бекхаме вилли цо ша. ويلزمه التوبة الصادقة النصوح, даггара а долуш, дохор а доцуш, тоба дар тӀехь ду цунна. ويلزمه قضاء ما أفطر, ша ца кхобуш дитина долу марха декхар а тӀехь ду цунна. Дукха болуш болчу Ӏелимнехан дешна тӀе а тевжина. ТӀаккха цхьаболуш болчу Ӏелимнаха цу тӀехь иджмаӀ ду аьлла, и декха дезаш цо хилар. أما من أفطر متعمدا في رمضان وهو مستحل لذلك. Марха ца кхаьбна волуш волу стаг кеста хуьлий боху цхьаболчу наха. И марха кхабар шена тӀехь важиб хилар тешна а волуш, и кхаба дезий хууш, и ца кхобуш, мало еш, и Ӏаш валахьа, бусалба дин чуьра ара волуш вац иза, амма даккхий къиношах къа ду цунна тӀехь, доккха къа ду цо диниг. И доккха къа вай олу заман чохь цигахь лууш дерг хӀун ду? Хийлаза АллахӀо вай еш йолу дика Ӏамалций вай къинош дойуш ду, даккхийнаш доцурш олу-кх вай, и даккхийнаш доцург эза юкъа догӀуш ду иза. Цо тоба ден заман чохьа, именно, я АллахӀ, оцу шарахь, оцу дийнахь айса ца кхаьбна долуш долчу мархана тӀера тоба до-кх аса, я АллахӀ, аьлла, цунна шен цӀарца тоба дан дезаш ду иза. ХӀунда аьлча муьлхха адамо дина долуш долу доккха къа дуй иза, шена къаьсттина тоба дан дезаш ду. Даккхий къиношах къа и долу дела. Цунна кеста хуьлу ца хуьлу иза, нагахь санна цо мархий бутт, мархий бутт чохь цхьа де цо ца кхаьбнехь. И шен да тӀебиллина хилар теша а теша, шен фасикъ хиларна, шен ийман кӀезиг хиларна цо ца кхаьбнехь, дин чуьра ара ца долу и адам, амма цо багӀахь, цхьа а мархий бутт бац цунна тӀебиллина, мархий бутт фарз а бац, хьабаха и тӀебиллина бу бохуш, цо оцу мархий бутт кхаба безаш хилар инкарло, отрицать, гӀазкхийн маттара, оьрсийн маттара аьлча. И вообще отрицать цо деш далахь, и марханаш кхабар шена тӀехь хилар, فقد كفر ويستتاب, боху Ӏелимнаха. Керстанал дина цо, бусалба наха хьалаьцна цуьнга, ахь тоба дой, хӀара ахь диниг Ӏажал Къуръанций, суннатций, хьо дин чуьра аравели хӀинца хӀара иштта хӀара къамел хьан хиларца. فإن تاب, цо тоба дахь, Ӏад вуьтуш ву иза, وإلا قتل, боху Ӏелимнаха. Цо тоба ца дахь, вуьйш ву иза, боху. И вер керста волуш вуьйш ву иза. И вийначул тӀаьхьа бусалбанийн кайнаш дӀавала йиш йолуш вац иза, я докъа ламаз дан йиш йолуш дац цунна. Керста стаг санна ве а вуьй, ткъа керстанийн кайнаш дӀавуллуш ву и стаг. ХӀунда? Ламаз а, аьлча марха а шена тӀехь дац, Дала марха тӀе а ца диллина, фарз а дац иза, хьан боху и бохуш, оцу марха кхаба дезаш хиларна инкарло цо яро бусалба дин чуьра араваьхна иза. ТӀаккха забар ю иза. АллахӀа Къуръан чохь боху, сурат Али Ӏимран чохь 30-гӀа аятехь: «يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا». Кханалерчу къематдийнахь ша дина долуш долу гӀо шена хьагича, оцу адамо сатосур ду боху: «Я АллахӀ Дела, суна хӀокху сан гӀочу йина йолчу Ӏамална юкъахь йоккха меттиг елира-кх, ма гена делира-кх суна», аьлла дуй. И гича шена гӀо хилча, гӀо хир долу дела шена иза. «ويحذركم الله نفسه», АллахӀа шен дегӀах шех лардо шу, шен Ӏазабах ларло боху шу, шех ларло, ша оьгӀазвахийтарх ларло боху АллахӀа. «والله رءوف بالعباد», АллахӀ шен лайшца къинхетаме ма ву. Ларлойша, АллахӀа оццул чӀогӀа фарз дина, бусалба дин богӀамашах богӀам бина, дӀахӀоттийна долуш долу мархангахь хьо могуш вацахь, ца боху ша хьоьга кхаба ма боху. Хьо новкъа воьдуш валахь, ца боху ша хьоьга кхаба. Хьо мархий бутт тӀебеача могуш вацахь, и мархий бутт чохь ца кхобуш кхо новкъа хьо могуш волчу хенахь кхабахь ма боху Дала. Массо а агӀор хьуна паргӀато ма йина АллахӀа. ТӀаккха ахь и ца кхаьбча, доккха къа лаьрна-кх иза хьуна. Массо а агӀор хьуна паргӀато йича, ахь и кхаба ца кхаьбча, тӀаккха хьакъ ву-кх хьо Дала хьайна и Ӏазап дала. Дала лардойла вай. АллахӀ веза олу вай, АллахӀ веза, пайхамар веза, ца веза. АллахӀ везахьара, пайхамарна тӀаьхьадозур дара вай. Къуръан чохь ма боху Дала: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». АллахӀ везий шуна, боху пайхамар, дӀаала оцу нахе, боху. Шу АллахӀ везаш далахьа, суна тӀаьхьадазайша, боху пайхамар. Пайхамарна тӀаьхьадазахь, «يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». Шу суна тӀаьхьадазахь, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀана деза а дезар ду шу, АллахӀа шун къиношна геч а дийр ду шуна, боху. «والله غفور رحيم». АллахӀ гечдеш, къинхетам беш. АллахӀ веза аларх везаш вац АллахӀ, АллахӀа де бохург деш ца хилча. Пайхамар веза бахарх везаш вац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо пайхамаран суннатан тӀаьхьа вузуш вацахь. Хьо пайхамар суннатан тӀаьхьа вазаро, пайхамар везаш хилар, АллахӀ везаш хилар гойту хьоьгара. АллахӀана хьо везар хир ду тӀаккха, АллахӀа хьан къиношна гечдар хир ду. Пайхамар суннатан тӀаьхьа вузуш вуй тахана, я пайхамар везаш хуьлий, я АллахӀ везаш хуьлий, Дала шена фарз дина йолуш йолу Ӏамал оццул паргӀатонаш шена цу тӀехь йинчунехь цо и ларъеш ца хилча, ца хуьлу. Цундела Ӏазапан хьакъ ву и санна волуш ву тахана. ХӀунда аьлча цо ша и Ӏазап хила шена бахьанаш хуьлуьйтуш долу дела. АллахӀа ша реза волчу хӀуманна тӀехь лардойла вай, ша реза воцучу хӀуманах Ӏалашдойла вай, Дала ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайна, аьтто бойла вай, ша реза воцучу хӀуманах дерриге Ӏалашдойла вай. والحمد لله رب العالمين.